Ok, este es el proceso para uno hacer un aparato para roncar. Para mejorar los ronquidos en la noche. Entonces, la paciente está acostada en la silla. Cierra los labios y trata de hacer sonido de ronquido. Trata de hacerlo duro. Trata de roncar. Ok. Ahora. Cierra normal. Atrás. A ver tu mordida. Puede, cierra. Ronca. Vale, ¿verdad? Ok. Entonces lo que tenemos que hacer es mover la mandíbula un poco más hacia adelante. Vamos a ajustar el aparato. Un poco más hacia adelante. Abre. Ay. Más hacia adelante. Muerde ahí. Ronca. Mm. Ronca. No puede. Ahora trata otra vez. Eso está chulo.